Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Kigima mwanchi muligeri abeta senikia Ndizi TV ne mambingi anaendenye sabiri kagutwanchira tobere to kumirana asomoro bilyo bwensa kia bono mambia. Good morning boka omwanchi muligeri abeta senikia Ndizi TV soime omoro bilyo bwensa kia bono mambia elinde tobeto gusanga naye amange tukomanye narebete kagokoreka nakora chinga kitobeto togotigana abori tkoregoro wekera mambia ya bono iga ekerundo chengani go mutinyo igo gatano beri kogwa kanse kigima ekerareri tkoria Jumanne chitariki 29 cy'umutinyo gatano omwaka oyo iga bwekiri bubere 29 mwancho murigereria gayo kubwati umurubiri bwensakia kurwa bono mambia pine location yago tomanyanya mbono igo gendete kwiroberia asogoso ikibago kiago tomanyanya kwabere kogwika aseke bago onyembono orenchira naro tomanye pine location yago wetera sinamba yesimi ya 0792192834 elinde tobeto busanga asobwamo koiga so asensemeri yemitanda Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net elinde tobeto busanga asobwama sensemeyo turababere batatu baganire litko ligia mwancho murigereria ekerere litkoria Jumanne somoroberi bwensake nigo togotwara chintunda isato asentunda entanga nitokabato gusanga naye bene gwatuma makwani gwatuma soko bwati umoroberi koruna boigo twakomanya aliagana tagokorekana ANC ya Kenya anene korwa ase orogongo rwa busimu. Oiga sentunda ya kabere nigo tokumurikira sensemeri ya magazeti eketo kumurikira gazeti ya Daily Nation abayigo The Standard sentunda ya gatatu nigo tokumurikira amangana aringete obo chenu asomwa nchumurikira litukoria lero turachikoba tokumurikira igoro ya pneumonia metembure nyinge ya bereke gutwa nimetenga obukendu bwa beiro bonge nigo manchumurikira litukoria lero ntobeto gosanga naye asenseme yoborero butokomanyingi yakoreto borero bwe limbire byebi akaramo tabere gakonyororero bunge tambukiriki abwenerete gakoimukina inde tokorigera pneumonia asabana metabana bakena bogosinyu komanyanga nganga kikiriki abere gakorwara gosengambi menyere kibiri abere kagotwarekera bwatuburero bwa pneumonia gomwanchi muriyeria okwariya ni bena somoroberi yabwensake abona mambia elinde tobeto gosanga ase obwa mashabiki itonsipi Gorasoro Gongorwa usie county ya Kisii county ya Nyamira chi county chonsi emerongene na isano na ibera sense ya Kenya. Good morning boka ngakimwabukire banyambone gakwabere gokurwa ekebago kiago eroberiti ya sokorara kuri ndwarate bangam tora tuni ni Ndizi TV bono mambia orasanga na intwe tomanyingo ngaikwa bwaterete kebago kiago mbono wekire nyumba nchoringete kwa raseli tukeliga aliarero manchumuri yerekero kwigwa ejirani yabo elio yibune eliga likoro atonya kuboli ngikingeta senige manyanga Ndizi TV ndo murubeli no bensa kiabona mambia mashabiki itonsipi kora chense kiri chia Michael anasiba kora gwano menyekirgo Kennedy Gisemba metebono igani mbono mwabere moko bwatoka ekebago kino konde mwara tuni Ndizi TV mwara manyanga ngajya sense ya Kenya tuwabeire togwikirego mwanchi murigereria sanga na intwe emambia ya bono iga asumurubiriga elinde tobe tokoba liboa elimoy mwanchi murigereria ngo kwariga ni bene elitene Frida Kerubo the Lioness herself abigulyo kwene kibuna chibi cyane lyogirya gukira sole asinjira ya bene nere nyanchama Abigail Manchumurilia Ndizi TV nenchinkuru kwa Job Maangi boka soa ime yumoroverio wensakia emambia yabono andonsi ase ototengerete
unanko batebu na botambe onye no musubacho kwalania abana mente eliogire konya korosi cha menta eliogibo iko umusacha nere abega koigwa eliogieli korwa Ndizi TV asoko batukorwa abosemi burengete abanto bonsi nyoranga nomoroberio enambeyemo ime naisiko yorogongo ruagusi asoko batukukwana umunwa obweke gusi nabo igokoyonoga asenchira ere ya bene kurukututu chache south tutu chache nota account ya Kisi ubasi bonchari nyalibali masaba nyalibali chache south Mugirango kibunge chonse chire ime ye account ya Kisi so ime yomoroberi wensaki account Nyamira not Mugirango West Mugirango twende nsemo ya borabu tutu masaba mwensi boka soa ime yomoroberio bwensa kia emambia yabono kilitkulio bochenu njobe tokumulekera amange chinge kimugene icho araba wikera na ime yomoroberio bwensa kia bwenozo kunyolinga niga matuka ndete kuminyoka kigima bono asutukreti amatuko atatoka linde tobeto kora ekimina no keria yakuza akera Ndizi TV na stationi elia wanchete asengencho Ndizi TV nigagendrete kogenda nkuma ime naisiko yorogongo ruagusi astotanga ine kolende gentatoganeti una aye omwanchumulelea Ndizi TV obe bukubeka omuli na watabanga Ndizi nero inamba emo ase ogotoma elieta kuza ase namba AMO isanemo enoti AMO 15601 akira Ndizi vuna station elia wanchete ase nabo igo kwene kinga kwabere gogotoa enamba AMO te kubo buyanga station wanchete Ndizi TV manya ko station yende egekobage gwatorwa ase igo iralibagali oli abene na wotwakira abo na wotwakira sinjera chekerero buso umtandao wetera www.ndizitv www.kuzaawards.co.ke www.kuzaawards.co.ke na koechora Ndizi TV vuna stationi elia bwanchete ase kigima na kwene kinga twabere togotanga na ase ekimina nege kolena monchumuri Ndizi TV vuna botambe traba togochaka ni ngoje turetwara somalingana lyanya sana boigo okwa ogosegeta gochaka litukona gwachaka nechingu sura tawasoma kurasi tabu ya Zaburi emerongo etatu na isano na ibere omustari oye oikominomo wika oyo ikomina kabere kotebanga omokoli amabe nigo agokora omoroberio bugoita oyore omoronge nakumulianania nakumuliera amaino omonene na sekerere omokoli amabe ekiagera arochenga lituko lyogosira kwaye ndichiche jobo ngo manyigwanga ekebongo ne 35 nemo 11 wika 12 all right totiga amagoro abaegenwa angikere ange konduania gose amaboko abakoli amabe anselie rora ase abakoli amabe bagurense mbayeriwe tiba konyara koboka naende egetabu tochiko somera tabu ya Zaburi emerongo etatu na isano na emate abanga totiga amagoro abaenenu angike ange na konduania gose amaboko abakoli amabe anselie rora abakoli amabe bagurense weyeriwe tikuba kunyara kuboka naende ncho muri Ndizi TV kitabu ya Zaburi nikolikire nere Daudi ase akobaga otebanga gakuru ogosaba kwa ujesi nyasayenga nyasaye to basagwanchira amagoro yaba enenu angike angena konduani gose amaboko abakoli amabe
abe gago anseria aseigo okuno gusaba kwa nabo igo no gusaba goite mambia bono no nae utarabuka gosoka obe gugusaba Nyasaye abe gako agata asingencho nigo konyoranga emechando nemenge etorengete asemeremo asepara nabo konyoranga kwabeire gogochikosoka ikonyoranga muntu narota igukwirane buya bose kwanyoranga ebintu bitari kogenda enchiro gendrete umuntu naregasi ali gocherra muntu naranyorenga no nali aso okokore kibago kia okorende kobe tugosaba ko Nyasaye nabo akobaga gwagata nabo igokorenda asekeregento ogokora wakire bya Frida wakire bya na kimambi yao erekegima erengi yakegima ndotenga nabo kire bya akambeo na gatoere rubuyega ndotenga abantu mbega site kwendike babo anya naboro kigwando tinga tuominyokane na barabo para bocha bunyagete school nsingo minyakago chegasi ere buyakegima ali tukulene tuko lietichikabere osijumane astokumulekera obochenu kabisa matege ntona chakonyoranga obochenu tali enchiro korokana obusibu abantu kabisa obochenu nigo bogochakira ime yao naende ime yao bose ime yaige gochakira buo ali asomenyete onye koganeti komanyanga omunyaruko oyo na rende tobochenu mwae bosomo sacho na rende tobochenu bosino montoro mochenu yani mato bochenu mboro bwake moigara kinyo no gukwanira obochenu bwake mobere boso bochenu webinto bitonjoka na ine nchenkoranga no gutadiro monto ororenga abuno orabe go kumanyanga eke no monto yo na bwatobo chenu tima tige kenengeri kyongere keke tibanye mwaye kae bangeti buya oyi monto ita bwati bocheno tabwati bochenu ngora gendori gere bya senyumba yo monto atebenga omonto ya maene nanje tobo cheno ebinto mbiro maeta abantu bakwiba litangani onye no monto menyete enyumba yeligena ne bwate sink maete sink itari kero monto kunyora ko yesibi no nyane nyumba eli akibara boni nyumba akibara mana nigere chinsemo chonse mbali bamenyete ase nyumba yeligena nabo igo nyumba eli no nyanga nelia yeliroba kulindo obwate kero monto nabwate nyumba akibara enjire nyumba eli akibara konyoranga ekolero obochenu nabo igo nenchira bo igo kubaga kumanyinga obochenu monto nalero to bochenu usane to bochenu okay ebine bigati ebintu ndamanya kurwa sensema yao mbinto kie byokora ligeri komanya kumanyanga monto yo nabo to bochenu ochakira gisieri ebikoro to byoke style omuntu abangete koro gisieri taraso anyumba nabeko kotebinga omuntu oyo eidane bangete no musafiare ose no muchafare because nabo konyaranga ebikoro tabegete bira matobe na atashite na matobe ga una for example irimbura konyarigo tu no atashite na matobe otayo otachiro gisieri gawo tabwatinga kichogotinye kero oso anyumba oikonyore mate gisieri gawo onyo magora gotarenge marabu buya kwaretenyere nsari kwamanya gosoa kuchinyumba otarachi gosoa sibafo the way umuntu yarenje tie nyumba yaye konyaranga anyege chiko kego gokaribisha kwa gisieri konyanga bakampara anyonye chaye mambio tige bikombe mesa igoro amanyo itayo otaraso nonye bedroom ochikorigereri goso umuntu kerabo kamambi nare gitanda egetanda by the way nakikebwe ndete ko begitangani unakuabuka tandike getanda kyao no korokinga umuntu oyo nibangete no musafiare byakolende Frida to ngainwa tenga to ngainwa otalero umuntu lituko litangani orenga kiri mbeke bangiru bya to ngainwa musiaba neiga musiokere no nere bakakumi koko nyora nakende to koro safi bebecha tengo tebinga ningo tekera tualenge ase eskuru elia ye campus usitualenge gosomera chisemi chiri chigoro higher learning institutions kwa konyoranga ekero umunyaruka guchigotarira kabisa omuntu nigo akobaga gusibya enyumba yarabase tokonyora no nyanga ngakitura
baruke dot busobo chavu bonde bonzi enyombe gusumba egetana nya reki agara tiangate binga abanyaruka riri musacha usomo subati amutarire mbaro bakonyoranga riri musoma tekara gutarire konyoranga echumbite yo bose amachani tayo wachikuoya omunyaruka abanyaruka Frida kora tebiango inkie kebago chabara kora riri musacha arasokire Otaete jabrero ngatoke siri cyane cyansi. Bono nge tiante abekibaho kora bono. Kigwo oboire. Abanyaruka. Akonyoranga uligerera imbaga nsiege tanaranga omuntu oyo. Nari ende tobo chenu bwa. Tari bo chenu akoligerera jabu tiago tongainda. Tari bo chenu nyaro koligerera gosenyo arenge gekoro tokiumo subati ngero. Nyumore bagi dorenga yaga yosubati. Obo safi tutareke bishi ambele inko samuse matres yerindigere ligaki mosubati kyochete akebe braya yegali mosubati kyochete akatike kono takia yegali taringa no bachanu tokoligereri okay wono to amanyire ki abande bakoligereria na bande abasubati baspi egere kigete tani bakoligereri all right umwanchumule ondizite wegatie bintu biko babikoligerwa nene mono ase obo chenu ase kurendete ko batogo seminga nebwenrete obego kurenda obo chenu tetukanga ni gokulire bintu kwa bitigaga ono konyoranga chinsogo ne chigo cha buchimbeba maya nyoranga none chimbe none bintu bine bikoba bikwale ni runa abantu batalendete obo chenu konyoranga bi ane obo cha ese nyomba musacha ko konyorere ensafi mono aboko beka chikuation mago umuntu raro staka koro gusafi Kolendo Frida manyanga abasacha mboro babere bagokiniwa korego babere bagokiniwa ase enka etabwate musubati ne ebose munyaruko mwamba wate munyaruko mwabo se musigo mwabo iko balenga muraboka ase igo ekero bagokina nigo babere bakwegeriwa na nyina enjira yobosafi nabiga singe njonde bwensi atalengo orabega okonya obochenu asenkelia okanyoranga babere bagotwale nalele bara abachenu kegima Frida yes asinaro musacha tabo musafi ikere by the way goika ndubuna baswati ndumaitenga obochenu mbororo obosafi mbororo musacha arakora aikere asegete akini asina arororo job no ngaina maitenga aye umuntu naro chitaka koraiga eratoka mada Frida ngonya gotebinanga ensango nyagonchiriye ensenkora mukiere rero nabokonyoranga abasacha mbara bwate chibesa asenje bwate chibesa na ndu bwate no nabantu bakora ni company chiri cyobo safi cleaning companies na aligania singe njonje na atole bitoki bikeiga nabaginko aligania nabatebinga lime wiki bose kabire wiki mwache nyumba yane mwakoro bosa kampuni nkoli tali nje tina tali mondo kampuni neba mama kwa kwareta ya korobo chenu kegima Frida nisago cha mwago na bonko manyana naki obosafi hotari ya gwakorte no muntu kwareta te oyoro musibati akakoro bosafi ga oyole mama fua oyo okora ni company yobo safi Frida na yobo kongu bole bosafi nyumba gali baka na ya gwaroro bosafi kole no mwanchumulira ondize TV emambia yabo no naboko bagosanga na intwe kerengeri kiao nga njera kieye urabo kumanyanga umuntu yo nalendete obochenu naende kerengeri kiao nkere kieke anene mono ase ensemelia yobo chenu ekerokonyoranga umusacha arubwat alendete obochenu kegima noege nenga umusacha ne rokoreto obochenu obo egatia mange urabe gotumanya ase emambia yabono Kolendo Frida njera kiebara bagosanga n'intwe kerengeri kiabo emambia yabono toma ujumbe yage nkego SMS gwitrasi namba yesime ya 0792 192834 elindo biko gusanga na intwe igoso asinsemo chichi mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News,
website www.ndizitv.net. Kunde Frida na mange abeire gako enekigwa ime na isikero kongo rogusi nemono amangana arengete obochenu asemambia yabono turabito kumulekera abakoreri bwekyombekeli gia amre facility kuligoro babete bakwena na amegerio guchia asebyombe akorwa se county ya Kisii ne county ya Nyamira inse yabomo bwagusi grassroots network buna enchera ayemo yokorwania amaroire ao buna bolia bweso sera egatia mange roboti ruabete rokwarenwa no musaki choba mangana maya kurwa ase chinsemo chaboge tutu dipon asanya. Amatayamo kurwase kinyoro kya Getembe imenya wadi ya sensi bunge ya kitutu cha. That is why now you are mobilizing your human resource. So if there is a proposal for help, then you take it to organizations in health and they have their own committee. Chasa maritango Edna Tampo, ndego korega smith mbungu kudegos for life. Lere tuachaga igamna aba ebigiri tibimbe yawo. Ochamu korosi kiumbeke nene kikunya kuhibra amangana tofauti ya kukana sensemento ya kusine nsemento ya Nyamira kemo kiyabu no kwanera mangana ya malaria ayari inteke kore kumusana senseme ito kunya kuhira na bochamo kutirese support ikiko kunamwe na moni bimbe na kitora nyane kusuluhisha mangana ya sema ya malaria wa affect ya basumati wa affect ya bana bake na ndinjira kimwe itumne bimbe turachamo kuyimukiye yogirito izo ukwanira mangana ari atacandika sebo bitu na sensemo cyo Kisii wetera mahigiri yatwanyonje rero n'ibiyumbe konyara turi kuimukia chinguru cyetu n'ikiyumbe nane tunyara gukira abantu asese community ketu akira se binyoro konyara turi kukosemya abantu n'ibiyumbe binde biri birega ari bitaringega biri iruka biri bike bikunya goce chiwimeni group self help group na biro bikire kino no basemya ubu nari bacha mutonyara go ukwanira guseko gutanga mangana ya gukora se binyoro Marira nimwate cyo cha sensema ito tukire kora abana bakere ko affectira abana bake gusaba subati bibotera n'indi ngo ba affectire essential ni aberense kone ngende kene to kuchikoso gosemi usigusege ndabanta sekinyoro kwa ikinati kiri baye bati kugitira mangana yose n'ibiticha tigamba ikinati kiri baye beti malaria usabe tange kurasa maruira yande lebo n'ubururu bweche bose maruira yande akire mfata amaturi gukwanira abantu bateme ko imuki obochenu na bintu binde wa dress gutanga maruira yande ko affect Uyakigima mwanchu murigeria abona babwatani korwa ase kyombekeria gia Amref abo babere bakorwa amaegerio gochia ase abantu igoro ogwetanga base kinchira cyo gwetanga korwa ase okonyora amaruire anene asensemeri yoborire we susera twete jobu kyora beko gukwanira kubatikana ninganiyo egetambukiro ekia anmono ekero bakorwa amaegerio igoro kinchira cyo kurwania oboro bweso sera ni matenga embura yabirike go twe nyinge nekere embura yabirike go twe nyinge ni konyoranga amachi nigo agoterema kera machi abirike agoterema yakonyoranga ngakito chimbo bose chiumbure enda chimbo ali tando leke gusiko le nento beto kolinyora kitora omerane no mogaka papasiko kabisa abaga otebili eteli tandiro leke gusirie chiumbu kolende nigo konyoranga umuchando ngochule kubwatekana na machalia goterema sikolende kunegeteremo egetambukero ekia ekiokere ekiagio korwa obosemya gochia ase abamenyi borogongo rwagusi yore chinchira barabe bakorwania amorero buna maitenga ebyombebi nabyo konyoranga biremba kebinyoro angekere kenyorong ngibwate kiombe kurende nabo yokonyoranga inse kere ward nyoranga ekiombe nkero gikorunga CBO kiri ne serikali ase nchira yabene ase bakorwa
koigwa amaigerio igore chinchira chukuruania ebintu ime ye chinsemo sigo nige tambokerekia nabo igo nige tambokero toko koboko director ito Abigail Yansama tainge chikoro kwa chinkoromba yes. Okay, kine kiora kerari kiyana ndekera abantu babiri bakoegwa amaigerio chinchira bwene to gwetanga kurasa maroire lere byanga baba kubwate chinchire chikegaranga to berto korona na sensemeri yokoegwa chineti babiri bagotebwa botambe ba make sure ngakera bakorara onadala chini ya neti ama ndani ya neti erinde kwa make sure ngano ne chinkorombe chekera chigo tarabutuko bali kubambukira oborere bori wa malaria tugusuka posionigo ya matemo kurwa sekinyoro kya gatembe geochoka ime yewodi ya sensi ebunge ya tutu cha chenote ya beri chera makongu mange maiga yenyomba yabo konyora wateka kubwatekana nembura ya beri otu asinsemo bano babete bagotwara omweso maiga yomu MCA wensemo elia ya sensi onchonga nyagaka kweruanga na chiko basi roboti robetro kwaleni wano musakito mangana majia Julie ke rubo amatayamo korwa sekinyoro kya Gatembe imeye wadi ya sensi bunge ya Kitutu Chacha North nigo yabeire kegwetera makongwa manene asemya kemenge ya etire anene mono nigo barenge gotwera asengencho y'amabati aboko bochoka boigo nigo mogaka bwe nyombe yuno mongino yo bamenyete nyombe yo egotwerwa amo nabana babo batatu Korende magega yo MCA bwe wodi ya sensi muskonchonga nyagaka kumanyigwa igoro ya mateyo nigerwa iri kubaga chire nyumba asobwaga chi bwakorwa siritko lya rero inyomba na twererwa myake menge ebochogete igoro chandikira matuka amangu mugambio njongo mintu twakwete chikura na igure konyengo konyora abantu na njira ero gwangonyire umugambi kwambekere nyumba mabati njengome abana bane basoye nyumba ngiya bakurara omochioyo w'omugaka Samuel oyole Nyamwaro n'omochio twaliro obukong'o obutamba samatuka mange nyumba teyo emechandero nemenene lakini twaliro koboko kwa Nyasaye waiteira aso mweshimiwa omusani bw'abantu abange okorokwonchonga nyagaka okolira manene paka maligara arura maisane asengenjia mangana akolira manene Nonya banyoro bokonyi bwe nyombe yo amateyo nigo ibwato muchando monene mona asibagote babuna nigo bakorara ncharamba bwati birogo gosegetanda nabo igo yo mwabobo yo moniga bware umurwaire bono nigo basabire MCA yo boigo koligereria nseme yo nakobali abantu babwato moyo bogwancha kubakonya ande nchara nimbwata nyomba no mwana naro konya kondwalera ole nyomba bano ruwalete abasa timbwati omugambi gaki umugambi nimbwate njara nyumba yone getanda timbwati yomwana nari nyombo ndwale tolikireti sigisisensi ango yane Nyamwaro no mongino nyamoito yoranti babere baguchandike ngakientambe sana mara chinda cyabasumbuire myaka sengenjo kero kendo masingira aramabe abana babere bakurware nkeye abantu babenchara yabere komenya umuchyoyo in fact none asibakurara tayo birogombiyo enchara abana bagoseriwa igo gaki togoteba moramboro koboka senke tororengenke yabeire igo Nyasaye agendera kubasiseni amateyo amona abanyakinyoro baikirana nigo bakiro MCA nyagaka bunambuya ase okwinyore nkeyo asibamuboria kogenderera gukura umusimi wambuya mono mugamya gaka mbuya mono Nyasago sisanie Nyasago ona kogenda kono kugamba ko igukanye ngo konyora abantu enje bona rero wankonyire usiseniwe ndo sabanga Nyasaye siseni omweshimiwa amobe kororo ne familia yaye esisenigu naenda gambe agendere kobo Gingo reporteri getaseni Kiandizi TV Editarian Julie Kerubo
Okay, bieke gima mwanchi muligereria eyo nemero bilio ya barai anena sogosira chinka kitari kwenyara chinka ki babere bakurwa obokonyi bobwaga chibwe chinyomba aturocengane bitambukire bya barai bagendete koira asoko endekyanga bali babere bagutwerwa ase chinga cyabo nkonyara bali okoigama wetera asoko agachirwa abwe chinyomba na boiga sensemende tobeto goigwanga ababere kwanira igoro iyo botanyora endagira baba bakwanira sensemeli yo kuliegwa nechinda ekarababere bakwagachirwa saragia metengamba chikwa nekinga obocheno no bwekerengo keigoro mono elinde chinda chibukigosira korwa asensemeyo egetambukero ekia Frida twandete koranga abarai nigo bandete korwa ogosira gochiase chinka chitari kwenyara matina borabo kwebolinga akiabete konyalekananga abanta bakabakamenya tari mamo chabo abande nigo konyoranga kubwatekana nimechando bagwetera amarwaire nabakwirira no nabantu kubabataka ko nikiregento osikwanyoranga kubwatekana nimechando atari nka chonsi chirengaine korende bali abatali kwenyara mbogwendete babe bagosirwa ase enchira ya bene nako igobu natugete benga bono kibabere bakonyora ogosirwa mbamenya senyombengi yabatari bwatindagera babwendete boigo bakoene kiwanga onye no monto osomerete bosino bubundi abagakorerwa ebintu biri byo bubundi akorerwa kabao kaye akorerwa nonya nekebiro kiaye acha kwenda onye no molemi akorerwa bokombe onye no mo oyo gwati amagena akorerwa echuma gwateri amagena elinde bakobana kinga babere bagochakirwa obugima na kuorokigwa chinchira barabe bakwegendereria asenchira yabene ngonere byekera babere bagosirwa sensemende nande ba orokererigwe ngakibagweneta kwenyorere ngeri yabo yakiraritu koti baikaransanga bona twagachirwa inyomba bitoganya umuntu mungao achigotoletera endagera tigabe karakari ba make sure ngana barobongwe tumabale elinde bakwegendereria kulende tukuskabosioni go oyolenge umunyakero go bwana boda boda ime ye county ya Krisi Fred Nunda abetega wikigwa bosiwe kigambero litukoligoro ase abete gako bwatokwa ne bond eyenko bwatekana na mamocho abekeire anemono ayoboiti yemaiga yogo siekerwa ase gakerege tambe ase erumande kago kwana maiga yoko bwato kwa Fred Nunda gwetera asenchira area ye bonda nigo mwakilio ye Cliff Ombeta abetega kugikeria enchira abere gakolerwa anemono chinga kichiria alenge ase ekigamba alenge ase echera ase boigo abetega komoche ekigambero na boigo eserekali ye county ngotora iwango na ralia ya mwakilio ye Cliff Ombeta awate igoro yengana eye. It's a matter that we thought perhaps we are coming to do and finalize. Fred Nunda has been treated probably very unfairly. Totally unfairly. Not only by the county and its leadership, but with the court as well. When the court comes and tells you that they'll consolidate the matter because they are saving time and costs and resources, whose constitutional right are we talking about? Because it's not the constitutional right of the court. We are talking about the constitutional right of the accused person. So when you tell us Section 135 has a right for consolidation, are you forgetting that a matter must be done under Article 50 to be expeditiously done? Is that what we are forgetting? What about the costs that belong to the accused person? What about his time? He's been in custody for almost a year, and somebody is arrested the other week, he's brought to court, he's granted bond, and they ask for the matter to be consolidated, and it's allowed. Where was this person for the whole year? Where were the police? Where was the prosecution? This is the person who did not deserve bond at all, yet he was given. What does it show you? I believe, and I'm going to say it without fear, that this court has not treated us well. Yes. And I believe
The moment you do not have trust in a court, you are at a risk. Yes. Okay, umanche mwigelia wino mwakili Cliff Ombeta chinga kiabete kagukwana magayo kubwatwa kwayo yokabeire omunyakirugo obodaboda ime county ya Kisii Friday Nunda chinga kiaberega komochia bene oboteneneri wekigambero nabaigo asensemeri ya serikali ya county ya Kisii se opo unereria ensemeri ya Friday Nunda timeti joba ngiora beko kwana kubatkana ninganiyo. Aha, ingane tote bangani ikina kebiriko gendra se egeka kirege tambe se kolende to sabanga ekigambero kebe ne serikali bako ne kinga babeire bako ne kinga kiroyomo okoba gawo ikigwa asense melia yekigambero naboigo maiga yoko bwate no mamocho ande onsi nkobale gako aligiriliwa asinchira ere endonge atalikoranga obeire gako uneriliwa obwene bwae nabo igokoba gago isaneka agento kinge ntuno ko ne kinga keroyo mungu isaneka oyo goserete oyo kagire obwat oyo kagire gotwara mamocho nabo igo ulio bwata mamocho mbabwendrete babe bako rendu asenjera erendonge mbaba bakoranga obwene bwabo bwabeire bogochererwa gone kero toko bulenga asebigambere kero montabeire gakobwatwa koringana norobotero kura sensemeri ya wakile nere byanga mwamo bosiburi bwaye erinde oba gakoenekenga nyuma taraba gakontoke kana namba mochona bwatu bosiburi aseke gambero keri boisaine talinga uchika kwaru kurwa sabara ibali babwate chinguru na nibuneke gambero likamokwena na oboene buchasi mwanya bantu mwenekenga ngumunereria muri manchumuri mbona sana sipali mugende tukotobwatia senchira yemitandao Facebook Ndezi TV News Digital nabaga YouTube Ndezi TV News website www.ndezetv.net. Hando chinga na bange babero so imiyomoro berio winsa kimambia yabono MC Sairo pamoja from St. Joseph Zamasogo Parish Henry Ochoki Daktari watching you live from Itibo City Kisii County Kennedy Gisemba. Good morning Abigail Freedom Job watching a protector Bismarka Kurwa Kisii Getembe Nubia with my beloved wife Shalom and my son Eugene Pakamwisho Enoch Makori Kurumu Saraba Town represented where Nere Enoch Makori Wogi. Say hi to Frida. Hi. All right. Mbiyabana sana kiranda chinga kirandi Dennis satanga watching live from Nakuru City. Just watch mwenga password watching live from Thika Massive. Kirondo che Lilia Mose watching live from Inkinda. Jared Orde Maturity following from Nyachichi Secondary School, Nyamira County, Jeria Kerubo. Atanga good morning from Manama, Bahrain Kingdom of all the way to my home Kisii County, Mbiamono sana. Manama ye Bahrain iko wapi hii jamani? Jeria Kerubo tatebingo. Anya kwa nseme Bahrain. Tendo wate nse naende korokunga Manama Bahrain ndo wate Bahamas kone ntokorobo tukiboito asenchira yime kegero no shabiki engeni kegima jeria keribo atokali ne bene asomoro berio wensakia aseigo nerenko mwatore kerogo matukabira tatu ntura mupima kidogo kabisa kara benga oisanire obonya keroge tokomwa Moses omwega korukeroka no ari miembro wensa kia Evangelist Solin Glorious Muhia Kandara presenter. Kirondo chenga Emi Okambo baba yao agotebanga Isiolo live and direct. MC Bachelor KEGK agotebanga morning korwa egetuki massive nikondani. Yes, apuniga tiabere so mimero wensa kimambia yabone ndoche boyo kerandi Dennis no arime yomoro wensa kia kwerukanga aka omosoli bwege susu kolende Frida mambia bono mogani kiturabe tugutwara. Okay, manchumuriria emambia bono gekirera begekoraga ensa eya monenuso ntobe togo sanganere Dr. Calvin Lizanga korwa asenya gitari ya Mount Olives Moso
orocho oyera bekago kwanera igoro yoborire bwa pneumonia asensemeri yabana asikulende mwanchumulia ondizi tibu na botambe enchunda akabiri nigo tokubato kumulekera amagazeti buna botambe nigo nkumulekera egazeti area ya The Standard na inja sensemo ya nigo nkumulekera egazeti ya Daily Nation pia tosoya sensemo ya kabiri ya studio tosiomie ase chiduka tokoirana ndobeto gusanga amangi Ndizi TV Obwansu bw'omuguzi ngorore kanale lakini abantu ababwata kumubwata usitima dingi bakote ngorore kanale wana serikali kimuranje mura tubatsa mangana ya motokonya turoi twabene babo banene ikiyiga asoro botiri wabene aiga nenka yomugaka Francis Mutari amo nomongnoye Ellen ekiriro ky'obusibule na Vincent Onyancha nigoto kwariganirwa nebisiriri niagara toigete nyagitari abatatebirya magana makonga kamte amumulika ngiriso nkomumulekeriso wono igatwatigaira chintakana ni Jumapili ye gochakirensa ya monenusu ya magoroba naboigo chinsesa tonenusu cha magoroba nabututaramanya ngaki batoge tororo mutarenge wancaga kimo abana babaminta bamuraba batigaira omurembe ekiriro ky'obusibule ikiara omuntu yitete Mutari bado nwale noni tuntoli safe watetariki omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ugututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri guturigireria na boigo gusonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwansu bw'omugusi I go by the name Jabide na shoti vimba Jibambe jiruse Jibambe jiruse Jirusha izena kwa ndio show mambo kubwa sana zaidi ekara wantocha kama na mwanchomo ligeredia karibu sana ase channel kubwa etawote abone show manyika na Jirusha on every Sunday mwanchomo ligere ya Ndizi TV kama kawaida on every Sunday wachakila chinzi cha mambya wikachinzi sana na ibere chia mugaso yani kuanzia media ya saa 4 hadi media ya saa 7 ikabona nyirabo nonto tware abantu na dancers yani wale bamate kunengwa viuno sana mwisho wa siku kweli utafurahi sana aiga turabe togo tara chi school na bani chi high school tonyaraga go sangana abana kando na masomo tunajienjoy burudani yani full packed entertainment to ta Radio University chi college polytechnics wote kwa tunaenda mwachumo na bani chi street kwa tunakuja pale tunafanya mambo tunasababisha mambo fanya mambo
usisahau kwamba aigetokorigiriria amatera alikisa kipe yani Urban Gospel Show mwancho murigiriria na baigana amatera ali ama yakanya ragokobo semio bya Inspiration Gospel mwancho murigiriria. Itakuwa ngori bila Yesu, itakuwa ngori, itakuwa ngori. Mwisho wa story. Ungana nami top ranking presenter Vini on every Sunday kila tukira Jumapili gochakira chinsenya goikasana na every saa 4 hadi saa 7 asesho imanyaka tabuna jirushe imeyandizi TV obwansu womogusi kwa wapi mami kwa wapi dadi twende kazi kijana, hii ni yako. Mana bimbada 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 bada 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 energy synergy gocha somwancho murigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kya uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza gocha se namba 15601 watia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kya ugie TV kyo mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS ye teliko na chakende Boigo na bugwa kikura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. no asomwancho murigeria ni gotore sense mwagaiga tore marani na gaiga no mwaziri bwe sector y'uburimi onyare ko bagagwikana gati abageni banda bange eka tura sense meiga ni gagenda tugutara umurimi uri gase gati abarimi abange bakora uburimi bwe chinsu eka tugenda gucengera gose tugenda gucengera lituko lye chinsu imeyorogongo rwa gusi gose ase enseonsi ya Kenya asomwaziri ito kora batebi na ki nuru cy'uburimi bwe chinsu na na ki mekakati ya se county yo kwene kyanga abarimi bwe chinsu kabali busyo bia mono muralia aselietane lichokemwa uboli nincho mwasiri wa agriculture, livestock and fisheries asabali mibaito bagusi ndoga ndreta ko baimisanga batware chipond ase bali baranga na roche ase irabalirire ko nyako bali ko retain ya mache na bakore machipondi cyabo na bali raselira balirire ko etia mache ntobwate gendo gekoro ku bond liners sana ngaiga ne kumbia ko kwa Eagle Fish Farmers ase ni muno secretary yene ndani kwenye tutarachi kumanyangi kere ndana rosetienke lakini ekero EPPP aja batasomia tukanyonganyora nkabayin kwenye suki asegati yaito ntobwata bantu bali no bolema nabantagwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikose kwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Ngorore kanale lakini abante babwata kumubwata usitima dingi bakote ngorore kanale wana serikali kimuranje mwana tubatsa mangana ya motokonya turoitwa bene baba banene ikiyiga asoro botirwa bene aiga nenka yomugaka Francis Mutali amo nomongnoye Ellen ekirero ky'obusibule na Vincent Onyancha igoto kwariganirwa nebisiriri niagara tuigete nyagitari abatotebiria mangana makonga te amumulika ngiriso nkomumulekeriso ono igatwatigaira chintakana ne Jumapili ye ochakirensa ya monenusu ya magoroba naboigo chinsesato nenusu cha magoroba nabututara manyangaki
ngakibato getororo mutarenge gwanjaga kimo abana babaminta bamuraba batigaira omurembe ekiriro ky'obusibule ikiara omuntu yoitete mutari bado nware noni tuntoli safe wate tariki kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri guturigireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingikero shomogusi nyangweso ni ngenda tingokora nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjirerio nanjire kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba echinechingikero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyurania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bari abantu basomibwe batwande chisemi chinyinge lakini mbabu atinsoni bureto buna okwerega obunobukano obukano bwo agatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina bagubuleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiegochigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwera numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omokunguzio mazio miaka yako manya barubero semoke osemo mwana okunguzio mazio miaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Ndizi TV obwansu bw'omugusi
Mbiyake gima mwanchi mulieli abegetasene ke Ndizi TV ngokwaligane naende asentunda ya kabere chinga kitogende gusanga imeyo murubiri bensaki abono mambya asitogendete kumulikira asensemo ya magazeti kondo mwanchi mulieli atigamulikire gazeti ya Daily Nation page nentangani asito kumulikira kubatikana nomugiro bwa borkiwa yobereko kwene kigwa bono nigo bale na kilia bakwego kelia magega ya serikali kwene kyanga niko babeire bakubwatuka chibiloni sana na 3.3 erinda kwene kyabna aborkya baiga babere bakorwa chintani kuchibali koli kwa bene somurubelio o permanent and pensionable terms asibara chikoba bago kineliwa engere yabo page ya kabere nabaige ya gatatu nemurikiritenga neyo ase ohoboime baiga se page yentangani nemurikirite amangana chise alingete chisemi anene ase aborokigwa korwasi chinga chiteli kwenyara barachikogendera konyora bene endagera ayamaga yebunge kwene kyanga ngobe kabareche billion ibere echo kirabe chikoirania omorobelio lyabo kwena na endagera yabosa ase chiskuru Tachikoigora aso weme page ya kabiri ya gatatu tumulikirenga neyo Oiga se page yentangani anige mulikirete amangana alingeta obochari bekyama gya UDA asomora iwense abeire kawoitwa esegi achinga ki okongusana nako gendete koene kigwa ase abarwaneri bagendete kurigia ebirogo asobochari boke bekyama gya UDA naboiga se page yo anigo emulikirete ngakibona sensemeri ya NCIC yaganire chi county 10 akoyegwa amalieta bwe gati chi county echo ne county ya Meru, Tharaka Nithi, Nandi, Kisii, Turkana, Embu, Samburu, Taita Taveta, West Pokot na boigo Elgeyo Marakwet. Boigo ase page yentangani mwancho muligelia anigo emulikirete mangana rengete sensemeri yobosombi akibono chitrack na baigo chibas chabere chiko beterwa gutumeka expressway ya sensemeri ya Nairobi Mombasa chinga ki fare era chikoba kego kena aina ramlikire ase page ntangani gazeti ni ya Daily Nation. Mwanjumulilia Ndizi TV tokoswasi gazeti ya The Standard na mange amulikiri kuru ase page ntangani goika ase page omweli kolende ase nabe ginkuba chuchelia egatia yali aire obolito ase gazeti ntangani engana eiro obolito nilinga nigoro yechinchera ose enchera chinse chia Africa chirabe chikwenyorera ligesa linena boigo osirwa maega yoko rwa chinse mochendemero yabo ase chi kampuni bose chirikire ase chinse chisiko anemono asenchira eyemo yokobwachirana aso chikorwania ebinto bose oboncheria kwelire boigo gazeti ya The Standard nige kumulikerete igoro yengana yogo chikweno na westima seligo rike kuchia sama tuko arebosobono bwetera asemerobiri ya serikali bwetera se kampuni elia ya Kenya Power bakubwaterana nechi kampuni chinde ni gobono aba Kenya barabe bakonyora estima siligo lirike yenkobwatekana na egati yemeroberio babegete asoke ya ligo lirio kwenyorera estima boigo nigo chi kampuni bose chi county chirene kichikwego kelia maega ye serikali kurwaire yogo chigukine chibesa baraba kwegwa agoika ase ekerengo gichi bilioni chimia inye boigo nigo liberali na negandrate ase ensemo yorgongo rolia rwa Mount Kenya yenkubwatekana nukungsana na egati omokonyi bumurai wense Dr. William Ruto no mokonyo ye Rigathi Gachagua egati amange amulikire ime ye gazeti ya The Standard zoske boso ikase page ya kabere gazeti ya The Standard niko bono omo teneneli omojia we kampuni ya Kemsa elia ekwena na amaliogo na boigo ebintu bigotume kwasinyagechali asinyagechali ya serikali omo rayo mojia ose omo CEO mojia Andrew Mulwa abeire gakora lyanga
na chikwene kinga obeire gakora amaunchurio ase kampuni ya Kemsa enkobwatekana ne kampuni ye anemono komochiwa kobwatekana no koborwa gwechibesa bosogosire gwechibesa sinjera yobo tutukanu osobotumeki obobe gwechibesa chi bilioni 3.5 na ibere echabete chikoba chiko enekiwanga chabeire enchitumekiri ase enchera ere endonge boigo ase ensemeria ya COVID-19 chingaki yale koenanwa boigo mbabete bakonyorwa na mamocho amanene kubwatekana no botumikio obwechibesa kolinde ne kampuni abego gwetira makungwa mange asikonda beta banga na chikwene kinga obeire gakwetinya epeji ya gatatu gazeti ya The Standard ni kwerekene kinga ni gabasacha ose abana abamura baba bakwiburwa abange ase kolende amalito agenkyo abagakwira nansi kubwatekana nobotuki bwaba bogokorwa aso mwaka bwechiri bubere ne 2013 nigo obutuki bwaba korkinga nigo abana abamura baba kwiburwa asekerengo ya 50 nemo ase emya kolengania na abana kinyaruka baba kwiburwa asekerengo kemerongo ene na kianda ase 49% engane korokinga uchiasa matuko abosio nigo trautakoranga abamura bako baba komenteka maite trautakoranga abanyaruka bange watebanga abasacha na abake men are very few asikolende guchiasa matuko abosio onyobo tukiobo kiborabe bokwane kiwanga mbwalenge oboronge ni uchiasa matuko abono auchibosio trautakoranga abana chi abamura barabe bakoba abange kubwa abana kinyaruka guchasi amatuko are bosio kolende no ningengane gwechania nigoro yabana bataraikire myaka elia yokoba abayiboli bose adolescents igati emyaka 15 goika 19 sekerengo ge 11.3 egati obolito bwonsi bwabete bukuli kwanze nigo balenge nabo bale abana babeta konyora abana ase bale n'imyaka ere emeke toskebosio goika ase page ya kane egazeti ya The Standard nige kumulekera igoro yega tiabarai bakomochigwa koba maega yengusanano egendrete egati yomorai wense Dr. William Ruto no mokonyo ye rigadi igashagwa egati abarai bamurekeire no mo bunge olia okeseze akapseret Oscar Sudi Kipchumba Murkomen Kimani Engunjiri egati abarai bakomochigwa ase oko bose abunegati abareba komochigwa ase ngusana gendrete gati umure wense no mokonyi ye maiga ayabara yabukorokananga nigo babeire bagutara chinsemo au bale nekerenga yokumwaka liko oyore omokonyi bumurai bwense ya Kenya Rigathi Gachagua egatibo igo yabara bakomochigwa nomo bunge oliomba kasi nota James Gakuya mubunge Ndindi Nyoro Mwangi Kiunjuri na boigo uyokaveire umuteneneri bwa amangana yobohereria ase nyumba yobo rai ya State House Dennis Itumbi igachia bareba bire korokananga nigo bandate ku mwaka liko omokonyi bumure bwense Rigathi Gachagua eyemaega ya Itumbi we sokikigima nagosokanga atebanga nigo bono baganetie abara igokora amonchererio koreke ekegolie gekoba gekwira libaga liabene asi oborai asabandate kumwakira ekoko Ndindi Nyoro una uyorachi koba amokonyi omurai wense asobocholi obonene obumwaka wechirubere ne 25 tosikebose kasepeji ya 5 nigo ekyama kya ODM kendrate nemero berio anemono yokumanyekania ekyama ekyo ime yorogongo Rwanyanza yema
maiga yekiama boigo kia UDA korokananga kiabere gegosoya chinsa gicheo semeri ase orogongo oruo nigati ya yali abaligeti gokora ase tokoranga weekend ya echa omokonyi bomuraiwe kiama kia ODM Hassan Joho abete gago ikirana ase omuyega oyomo okisiasa ensemedia asabete bakoba amo nere nigatebarai kuru ase ODM nagosanga n'abamenyi ase bandate gwakera ekoko ODM nagosaba abasaye n'abantu bonse koligia ebibande na kwelikia koba abamenyi bose ababwatani bekiama kia ODM page ya gatano nemo egazeti ya The Standard nigo abakenya abali nikibakwegokeria maiga yeserikali inse yoboteneneri bwaba seneta naboigo ababunge goikira okwigwana nanga nigo baraba komenda chibesa chikwenanwa gochia ase chi county goikira ase kerengo kechi bilioni chimia enye yenkobwatekana nokwiwana na igati echinsemo chonsi chechinyomba chechibunge senator naboigo ebunge elia enene asebara bawokinia ekerengo kurwa chibilioni chimia isato emerongo etano na isato na isano bachiko chimenta chibilioni 15 inde chibe chigo ika ase ekerengo chibilioni chimia inye ase umwaka wenivo wechiri bubere nemerongo ebere na inye wiko mwaka wechiri bubere nemerongo etano toskebo suika sepeji ya gatano na kabere ni kokwanira igoro yobo tantanu bogenrete anemono igoro yo muswada wechibesa use finance bill nigo ogo tantanu wabere oso ase kiama kia ODM ye maiga yigati yababunge koraringa ntwe nigo torabe tokwa okoboko omuswada wechibesa ingana ekogenda mamincha negati yabarai ase kiama kelia kia ODM ababere bakoraringa bali gochugwanjerana ababunga abo bagokwana ase kanisa ya ensinduma egotoka ime ye county ya Vihiga lituko ya Jumamosi ni gabara yabatebanga nigo ntutorabe tokwa okoboko muswada olia wechibesa asengencho nigo torochinga orachikoleta amonchirio amaya ase aba Kenya toskebosio gochia ase epeji ya gatano na gatatu ningane ukwanera igoro igatia makongu agenda tekonyora abanya nyimbo igatia abo nalinga oko abantu bali babere bagosiburwa kwiranirira obusalia naboigo ogotuoka wechibundu kitali chindonge gatyama abwoba abanyanyimbo bobwate kubwatekana nobusalia abo borabi bokugendera ime ense yetu ya Kenya yeboigo nkubwatekana nobotuki bwabere bogokorwa nebyombe ao ase ense yetu ya Kenya page 10 toskebosika page 10 yokwanira igoro ya one man, 1 shilling, 1 vote igoro yenchera chibesa bose engana elia yokubagano chibesa kubwatekana noko kubwatekana naba nomubaro bw'abantu agenda sekoleta liberera kegima asomoli kibegazeti ye molekere tinganeye asenchera yoboime engana bwe gabeza koleta liberera linene asigati yabarai baotebanga ekunengana erabikwiranga chinse mo chinde cyabere kigo kigwa maega nekyombe ke bose ekoti area yokonacha ekina yabeire gegosaba heikenen wakana ebilione yemo nuguta isano na ibere gochia ase kampuni ende asa kunda ina mange mulekiri migazeti ya The Standard linde kwemanya amange naboigo ayaire obolita gazeti ya The Standard nabo okugore gazeti ya The Standard usigazeti rwanje tena wesomera omonchwa mulirelia okay omonchwa mulirelia tangwira ni goika ase gazeti ni ya Daily Nation page ni ya kabere ekerto kumulikera amangana alengete chisemi anene ase abarokyo ba junior secondary school asensemeri babiri bakurukwa interns asabana igumulike gazeti ya mulikere tenga mbale ni kibakwego kelia
Maiga yensemeri ya TSC kwa enekia ngam mbachiko babakorika gwetania aboroki gwachiribu emerongevere na isano nemo gochakira umutinyo gatano na kabere tariki yemo asibarachiko babakogendera konyora engere yabo bunabaganiti amagaga yensemeri yebunge kwa enekia ngam mbachiko babagosoigwa ase umuroberi permanent and pensionable terms ase korende konyara babiri bagotebwa nga goika omwaka gw'ekiribu 2025 tariki ya mabu January na libagwendete gosoigwa ase nseme yesikulinda munchirira bereka gokorekana magaye kyombe gya TSC wanchira na gonchirelia asenseme yo chingaki serikali yabwete ko babwatukera chi billion isano na isato nukta isato irinde ko nekyanga ngoendera bale konyora engere yabo boiga CPG yintangani ne murikerete nakibone serikali CPG ya kabere ne murikirete nakibone serikali yaberege koirania omurobelyo aboko na endagera guchya ase aborokigwa ase chiskuru cyuboroso anene bali bakorokora singa chiristari kwenyara ase muri kibegazeti ya muri ketenganigo ebunge yabetege kurogo chikanga ekigancha ge serikali kebeke kubwatuka chibesa ekirabe chikoba chigokonya aborokigwa bokorengana ne committee yensemeli education and research of the National Assembly babete bakweneke ngam ochakire tariki yemo mutinyo gatana kabiri umwaka oyiga umurobili yo no chikoba gokwirana asensemeri ye chiskuru kero babere bakweneke nganige committee yo yabetege kwirania chi billion ibere echo kirabe chigosira ase okora endagera gosika bose ka page ne ya gatatu anigo emurikirete na kiyo mugako yo masiri ta Mr. Mbarak Abdul na kibono aberiga kuboria ekegambero kwa enekyabuna nkomwaere citizenship ya Kenya asaberiga kwa enekyabuna nigaberika gwetera amakongo asensemeri ya US chinga kyabetega komenyororo asenegetinga nigo abantu kora sensiyo babere bakubonereria anene chingaki aganitie abega gutwara Kenyan citizenship through ancestry akiyagera berega kwanike nigo amatea yaberega komenya ase egeka egetambe sensi ya Kenya ekikyaberega kora kengani gaberika gukinerororo yere buya abega koegwa koba omo Kenya anana chinga kyabetega korwa chisababu echichira irere erego chorense ya Kenya nandi ningi atabeteka gochorera chinse chiri chindi gota kwemanya mange nyare gazeti ya Daily Nation page ne ya gatata page ya kane anigo emurikirete amangana aringete siasa anene ase obochori b'ikyama gya UDA nasokungusana nakugendete kwene kyogati umurai wense naboigo mokonyoye Rigathi Gachagua chinga kim ndocho muri kibegazeti yo muri kertenga asensemo ya Gachagua nigaberega kweneke nga anigo abana siasa kora sensemeri ya Rift Valley babere bako imokia egetambukiro nabo igo koleta ogwatananika ase ensemeri ya Mount Kenya anena se batariko bakomwa amaskani kero babere bako eneke nga osomori kibigazeti ya muri ketenga umubunge Ndindi Nyoro kerabere gakweneke nganachiko bagakoira oborai bikyama gya UDA nena se koba omuri kyomone bikyama ikyo achinga ki arabe gakwerekerwe ikikorwa sensemeri ya Cleophas Malala anene kera yaberege kweneke wanga ekati yabamenyikora sensemeri ya Rift Valley gosabara ikora sensemejo babere bakomwa okoboko akubwatikana ningani yo baigo ase page yo nemurikeretenga anakibona sensemeri yabana siasa kora sorgongo rwa Mount Kenya bagendete kumurwania Rigathi Gachagua ande bagendete gusirwa nabande kurwa sensemeri ya Rift Valley kero Gachagua berika ko nekyanga tibanya gwesona nindi na siasa cy'orgongo rwa Rift Valley asaberika ko borenga babe bakumwali baga yokogendera n'uburayi bwaye anene asokolentamo abantu borgongoro Mount Kenya gosika bose wika page
ne ya gatano nigo emurikirete omubunge o Laikipia na kibono abihirika gwesoke bene nabo igogo tuguterare chinkwa na chiari Gachagua sogote banga nigo agendete kurwani gwa kero mubunge Mwangi Kiunjira berega kwenekia nga siasa ichiga gosoko ngusana nuko kogendete kwenekigwa nigo Gachagua ro monyene abete kagweta kero saina manganaye abeire kagweta kera ere omonyene oskabasego ikase page ne ya gatano na limo nigo emurikirete amangana arengete okorobekana anene kero yaberige kwene kigwanga bari barabe bakorosia amangana gosibarabe baguchakia okorobekana na ende asarera beke gutokikana anene si bintu biri birabe bigosaliwa abuna bo barabe responsible ase ogwakana ebintu biri byabeire damaged korwa ase ensemeyo oskabasio goika ase page ne ya gatano na gatatu anigo emurikirete amangana rengete Haiti mission kero muriki gazeti ya murikirete nga kibono Haitians ningi kya irere igoseningi kyagere bako mukigitambukero ase patatageti Ensemeri ya United Nations Security Council agwesoanania asa mangana berinde koreta omorembe ase ensemeyo muriki gazeti yo na murikirete ningi kogera batatagiti ensemeri ya UN babagwesoanani berinde koreta omorembe ase ensemeyo ekero babere bagukwananga nigo babere bakoriye chinchira chingao ekitabe chikoreta ogwatananika gati yabo oskabase wikase page ne ya 10 anigo emurikirete anena sensemeri etaro yomuraiwense oika asenseri ya America anene chinga kiba murikirete alia omuraiwense abete gakoreta asense ya Kenya chinga kichitare yae ane chinga kimuriki bwe gazeti yo murikirete nga tari bintu byonse omuraiwense abete gakoreta birebiya chisenchiro roba bire bakobeka chugwanchirana ande anene asnarororo abagwenderete ko enekia nga ngobwatirana bari gati yechinse chibere ende ko enekia nga ense ya Kenya ngobereke gonchire nase bari bamurikirete ensemeri chi company cha Chinese anene asensemeri yo bwaga chibwe chipara na ende nara yali o moraiwense ngaki moraiwense atagwate option anene sebintu binde are biaringete nga goika ari gwanchira na tari kunyara kwamirira ne sense mone murigeta sense minde yobo kurumi anene chinga kyo moraiwense betega ko gochibesa cyo gochukurwanya mangana aringete obo kurumi mancho murigere dia goska bose goika se page ne ya 12 anigo emurikirete ngakibona ensemeri yekombekeri gya NCIC ngakibona gekurwa okoboria ngachi county 10 chibe chiguchincha amalieta abo anelekera bamurikete county ya Meru Tharaka Nithi, Nandi, Kisii, Turkana, Embu, Samburu, Taita Taveta, West Pokot, Elgeyo Marakwet, ichiongati yechi county chiri omurikibe gazeti yo amurikerte echo chiganete gokorerwa amonchiriria anene ase ogonchiriria amaritabo achinga kyomurikibe gazeti ya amurikete ngam nigo chimurikirete kwareto gwatananeka anena sensemeri yo bugesako kubwatikana na marita yubo na chirokire mancho murigere yago kiraga bono ngo kira omwere bo kumurikira magazeti iri tkorerero nyare gazeti yago ya Daily Nation obeko gosoma ase obweme mancho murigere ndize TV mbia mono ase okoto bwate semambi yabo no sikuneta tukulilinga mbara bebere kasumi moroberi bonsakya ase mambi yabo no litukoleti chikabere ase chokoba chokumulekera amangana lengete obo chenu nabo igo chinchira au turabe chokurenda obo chenu goito imambi yabo no ndochinga megaze ime yumoroberi wensakikera ndideni sosoere erikosoro koruke umburi taro obega so begeme moroberi wensake tim komanyanga nseme Frida Marabia simiyane ara chararira keyo no bokora cheke
abuni gatia bari babere yose memoro beri wensa kimambi yabono asikundo mwanchu muri Ndizi TV to sabanga na bakando to bwatu teraso mtandao ito of Facebook and Ndizi TV News Digital Asense Media ya YouTube Ndizi TV News wa mtandao ito www.ndizitv.net mugene to no Frida amugene tobere kagukira nase studio turachigo sanganere Dr. Calvin Rezanga korwa asenya gitari ya Mount Olives Mosocho oyorabe kagukwanira igoro yoborere bwa pneumonia Asense Media abana ntuchikoba tukomurikira ninge koleto borero bo ebimanyerera imbere bebekero montabere gakonyora borero bo nkikeria abwenete koimokya ayebuna omuiborekera kwabere gokorora ebimanyerera ibye ase omwanogo igokira begekoraga ensa ya moneno so na bekago so ase studio erinde tobeto gosanga ase obweme konde mwancho muri enkunyira tara ndaso mutimo ko Frida ndo chinga omugani temambi abono tebanga Dr. Calvin Mount Olives Hospital Mosocho niko ndani Ndizi studio tuko tayari kuongea na wananchi juu ya pneumonia. Karibuni sana wapenda wa tujifunze sana. Asante sana daktari asogwekira na studio imambi yaona iga erinde tobeto gosanga ase asogosemyo mwancho muri yakorende enkunyirwa nga omoroberio o tap tap no gendrete na bokumanyo mwancho muri nga tap tap nga kyarabe gakwenyora na ende na kyarabe gakuyitumika omoroberio o tap tap abose app ya tap tap niyo konya otomachibesa chia wana mono abakenya bali baito bali asechinse chia ngumbu nigo ekoba yo konya ninjira ya bene enjira enyororo yo otomachibesa kurwa senseria ya ngumbu ika asense ya Kenya njira kiyora bego kwenyora app genda ase ensemiri mtandao o Play Store gendo download app yeko kunga tap tap senda yebeki ase simia na boygo kabe guguicholia e promo code elikire Ndizi TV sekera chi dola emerongo etano okoba gogo toma nigo okoba gukwiranirwa emerongo ebere gogo tumeka alieta Ndizi TV igo genda download tap tap senda unere nchira ere nyororo kigima enchira yogo tumachibesa chia korwa senselia ya ngumbu wika ense ya Afrika. Okay, mwancho muri eliate toso ase omutumo kumoke yoto skato nyigarango irantra keke kerebosio elinde tobeto gosanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule miezezeta vile vitambulisho nipete na such kind of love baby sing unanipenda. E-Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ejo abantu bawo baragusunze asama tukarebosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wochoganya cingero cingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egasoka amariyo y'amakironoko nagaiga